قال المؤلف السيد الشريف العالم العلامة الحبيب أحمد بن زين بن علوي الحبشي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. ومعاصي الفرج، أي هذه معاصي الفرج, dhinèng ka'dinto kètab ajellassaghi ma'siyat farji. ومعاصي الفرج, dhinèng bânnya'-bânnya' ma'siyat farji. كالزنا, panèka akadhi zina. Samangkèn ajellassaghi tentang maksiat-maksiat farji. Maksiat-maksiat farji, maksiat kamalo'na rèng lakè' otabâ rèng binè'. Parlo èolang polè, semua anggota bhâdhân nèka, mulai dâri panèngal, mulai dâri kopèng, sampè' èlong, lèsan, tanang, tabu', soko, farji atau zakar nèka potensi untuk ngalakonè dhusa. Maka samangkèn dâpa' ka bab tentang penjelasan maksiat-maksiat farji. Durhaka-durhakana farji otabâ zakar. Sè kaduwâna nèka merupakan kamalo'na manossa. Pertama, maksiat farji èngghi ka'dinto bânnya' ghi. Sala sèttongnga èngghi ka'dinto contona akadhi zina. Zina nèka melakukan hubungan intim lakè' binè' tanpa bâdâna akad syara', tanpa bâdâna ijab kabul, nèka nyamana zina. Hubungan intim lakè' binè' di luar nikah, nèka èkoca' zina. Bâdâ zina è dâlem akad nikah, coma nèkana kadhâng bâdâ sè ta' sah. Contona akadhi è dâlem majelis akad, syarat rukunna ta' terpenuhi. Contona akadhi fasèghâ wali, ta' sah nèkana. Kadhâng akadhi mas kabinna ta' sah. Maka dhâggi' potensi akadda ta' sah. Ketika akadda ta' sah, maka dhâddhina dhâddhi zina. Maka tè-ngatè, syarat rukunna nikah, nikah harus dijaga sebetul-betulnya penjagaan. Supaya ta' dhâddhi zina. Sè dhusa sèra, ma' kaèna pertama. Arapa? Èjellassaghi ma' kaèna. Mangkana, kèyaè sebelum manikah harus benar-benar nyeleksi orèng-orèng sè ghâbâyâ saksè. Walina harus adil. Ta' ollè fasik karena ta' sah. Wali mè' fasik nèka ta' sah. Maksiat farji atau kamalowan ghi ka'dinto zina. Qala sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah nèka adhâbu, kadhi ponapa dhâbuna? "Ma min dzambin ba'da syirkin a'dhamu min nutfatin wada'aha ar-rajulu fi rahimin la yahillu lahu." Dhâbu Rasulullah nèka, tadâ' dhusa sè palèng rajâ, salastarèna dhusa syirik, menduakan Ghustè Allah, katèmbhâng nyabâ'ân rèng lakè' dâ' ka mannèna, nyabâ'ân mannèna rèng lakè' ka dâlem farji'in rèng binè' sè ta' halal. Nyabâ'ân mannina orèng lakè' ka orèng binè' sè ta' halal. Saya ulang lagi. "Ma min dzambin ba'da syirkin a'dhamu min nutfatin wada'aha ar-rajulu fi rahimin la yahillu lahu." Tadâ' dhusa sè lebbi rajâ salastarèna syirik katèmbhâng orèng lakè' sè nyabâ' aèng mannina ka dâlem rahimma rèng binè' sè ta' halal. Paham? Dhâddhi, dhusa partama sè palèng rajâ nèka èngghi ka'dinto syirik, menyekutukan Allah. Pas sè nomer duwâ', zina. Paham, ghi? Mangkana haddâ zina nèka mon zina muhsan, maka nèka èhad, èrajam. Nèka sè lakè', ghi. Èrajam sampè' matè. Èancan, orèng sakampong ngancan kabbhi sampè' matè. Sè binè' padâ nganèya. Paham, ghi? Dhurin rajâna sèksana zina. Neng dhunnya nèka ampon èpaberrâ' sèksana sareng Ghustè Allah, neng akhèrat laèn polè, jhung berrâ'ân è ajunanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kaulâ adu'a bân sampèyan, Allahumma sallimna minaz zina wa muqarribuha. Ya Allah, mandhâr dân kaulâ sareng kaluwarga-kaluwarga trè-santrè sadhâjâna umat muslim èjhâuwaghi dhâri perzinahan bân sesuatu sè matekka dâ' ka zina. Habib Salim nèka adu'a nèka. Sekelas Habib Salim Asy-Syatiri. Dhâbu apa, ghuruna Al-Mukarram Kiai Zamzami Mahrus, Kiai Zaka. Loro Fawaid. Nèka ghuru dân kaulâ. Ghuruna Buya Yahya Kasa. Sè terkenal neng YouTube, YouTube. Dhâbuna Habib Salim, sèngko' rèya adu'a, "Allahumma sallimna minaz zina wa muqarribuha." Ya, kaulâ sekaligus ollè ijazah dhâri ghuru dân kaulâ. Abahas tentang zina nèka. Ijazah ghuru dân kaulâ. Ijazah bi' rèng seppona. Rèng seppona ijazah sareng ghuruna. Dân bâdâ neng Siriana. Paham, ya? Jadi, betapa bahayanya zina nèka. Mangkana lakè' binè' dilarang ikhtilat. Dilarang apa yang kuat? Ta' ollè along-polong. Maka narèk syahwat. Sajhubâ'na orèng binè' mon apolong, pastè narèk syahwat. Paham, ghi? Sajhubâ'na. Karena bâdâ kejadian orèng binè' towa apolong bân na'-kana' ngodâ. Suatu ketika bâdâ ajhâlân rèng lakè' laèn. Nèngalè dâ' ka rèng lakè' sè ngodâ bân rèng binè' sè towa, haram. Nèka bi' rèng lakè' sè ajhâlân nèka songgu kompoyya. Nah, ternyata atanya, "Sèra rèng binè' towa bân na'-kana' ngodâ jâ' kassa' polong?" Sakeluarga, "Oh, bânnè jiyâ, kèng car-pacaran." Na'-kana' ngodâ, bo', nèka kejadian. Oh, berarti indikasinya urusan cinta nèka, urusan syahwat, tadâ' towa ngodâna. Paham? Makanya dilarang untuk semak, dilarang ikhtilat, dilarang campur-campur. Makanya ghulâ mesen dâ' ka trè-santrè. Apa sè kaollè dâri samangkèn nèka sampèyan ngajhi, berusaha untuk mengamalkan. Nèka rawan. Lebbi trè-santrè sè asakola SMA, sè asakola SMP, sè asakola SD nèka ikhtilat lakè' binè'. Bahkan jhâmanna ghulâ mon SD nèka apolong sapangku mon ujian lambâ'. Tapè lambâ' ghi' ta' patèyan, ta' patè sara, ya kan. Sekedar kèng aghâjâ' mon lambâ'. Samangkèn jhâ' aghâjâ', jhâ' apolong. Dhâddhi. Paham, ya? Ya, nèka. Makana, aduh, zina nèka tercela, tercela sara. Èlaknat bi' Pangèran, èlaknat bi' Rasulullah. Paham, ghi? Nah, jhâ' sampè' sampèyan ikhtilat lakè' binè'. Sènga' lebbi trè-santrè. Mon trè-santrèna bumprok, lakè' binè' afoto, aselfie, pas èupload neng Facebook, Facebook, èupload neng IG, IG, nèka kan ta' memberikan cermin, lah. Paham? Ta' memberikan cermin sè bagus. Bahkan ghâbây TikTok, lakè' binè' ikhtilat dengan bangganya. È-upload ka Facebook. Mon maksiat-maksiat, pelaku maksiat-maksiat nèka bangga ngupload kemaksiatan neng mata umum di sosmed. Kenapa dengan kita sè alako bhâghus, sè ngajhi nga' nèka, ketika streaming atau ketika ngupload neng Facebook, mè' ècaci? Nah, itu pertanyaan saya. Maka bagi para pembenci kabhâghusân, kèngèng è dâlem atèna sampèyan nèka ghi' bâdâ nafsu sè makala, ghi' ka'dinto nafsu ammarah. Sing lagi, tè-ngatè termasuk dari maksiat farji èngghi ka'dinto zina. Mangkèn pertanyaannya nga' nèka, kenapa bânnya' orèng nyarè èlmo, bânnya' orèng pènter, tapè kabânnya'an sombong, tapè kabânnya'an ngarendhâ'aghi orèng laèn? Berarti ketika thalabul ilmi, na'-kana' ghellâ' ta' ajâgâ ka atèna. Arapa? Orèng mon ajâgâ ka atèna, sè èdhâ'âr parkara haram, maka timbulnya membuahkan hasil wara'. Paham? Berarti yang disentuh keimanan. Na'-kana' santrè mon budhu èajhâri, berarti ghuruna nyentuh lèbât akal. Otegghâ èsentuh kalabân èlmo. Èajhâri sampèyan bisa paham, bisa pènter, bisa lebbi cerdasa dâri ghuruna, bisa lebbi alèma dâri ghuruna. Tidak menutup kemungkinan. Tapè mon atè, mon ta' èjâgâ bâng-sèbâng, èngghi karo ollè èlmo. Atèna nèka ta' atamba kaimanan. Makana begitu pentingnya ketika thalabul ilmi, nyantrè nga' nèka, ajâgâ atèna dâri dhâ'ârân-dhâ'ârân haram, ajâgâ atèna dâri hasud, iri, dengki. Apa polè? Iri, hasud, dengki ka ghuruna. Saya jamin, sampèyan bâji' ka ghuruna, bâji' ka sè ngajhâr. Ta' andi' ta'alluq, ta' andi' hubungan, saya jamin na' potona jhâ' budiyân dhâddhi na' poto sè ta' manfaat, dhâddhi na' poto sè bobrok. Paham? Dan kamoljâ'ânna santrè nèka tergantung kamoljâ'ânna ghuru. Paham? Tergantung dari ta'alluq ka ghuru. Maka jâgâ sopajâ èlmo sè èkaollè manfaat. Paham? Maka daripada itu, mon la manfaat, membuahkan hasil amal. Nah, amal. Sè èsarè kan kita nèka amal. Sekarang nèka, kita nèka andi' peta. Cuma endâ' mangkat napa enten? Ingat nèka. Ketika mangkat, usul ka Ghustè Allah. Dâpa' ka tojjhuwân. Orèng andi' èlmo nèka, andi' berarti andi' peta. Mon mangkat dâpa', ya ta' mangkat ta' dâpa'. Mon andi' èlmo èkalako, tembus ka Pangèran. Tapè mon andi' èlmo ta' èkalako, berarti pagghun, derajat pagghun è bâbâ. Paham, ghi? Abâli polè ka maksiat farji, ghi ka'dinto zina. Èancam sareng Rasulullah. Rasulullah adhâbu, "Tadâ' dhusa sè lebbi rajâ katèmbhâng rèng lakè' sè mamaso' mannèna, aèng mannèna, ka dâlem rahimma rèng binè' sè ta' halal." Sè ta' halal ko' ya bânnè binèna, bânnè budhâ'ân. Paham, ghi? Paham. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innaz zanata ya'tuna yaumal qiyamah tashta'ilu furujahum naron yu'arrifuna bainal khalaiq bintunna furujahum." Kemudian pelaku zina, orèng binè' sè zina'an. Orèng binè' sè zina'an, rèng lakè' sè zina'an kemudian dâteng neng arè kèyamat nèka tashta'ilu furujahum, menyalakan farjinya, menyalakan kemaluannya kalabân apoy naraka. Bayangkan samangkèn. Bayangkan nè'-binè' nèka samangkèn farji'in kamalowanna sampèyan nèka èssè apoy kabbhi. Èancor dulu. Yu'arrifuna bainal khalaiq. Sesemua penduduk neraka, kemudian nèka akan melihat, semua penduduk neraka akan melihat Kello'on apoy dâ' kabhâr jârèya. Abidunna furujahum. Rèng binè' jâ mapaddhâng dâ' kabhâr jârèya. Èka bahayana orèng zina sè budiyân dijadikan tontonan bi' penduduk neraka. Ya, seperti nonton TV. Tapi di sana tidak ada kebahagiaan sama sekali. Susah kabbhi. Paham, ya? Makana jhâ' sampè' semma' ka orèng binè' sè bânnè mahram, ka orèng lakè' sè bânnè mahram, ma'lè ta' terjerumus ka dâlem zina. Zina. Paham, ya? Terros? Wal liwati bân akadhi liwat. Wal liwati bân liwat. Napa sè èkoca' liwat? Ilajul hasyafati au qadriha fi duburi dzakarin au unsa. Lima ruwiya annahu sallallahu alaihi wasallam qala, "La yanzurullahu ila rajulin ata rajulan aw imra'atan fid dubur." Liwat nèka orèng lakè' mamaso' dzakarra ka duburra. Ca' Madhurâna, orèng lakè' mamaso' dzakarra ka buri'in orèng lakè' laèn. Nèka liwat. Atabâ orèng lakè' mamaso' dzakarra ka buri'in orèng binè'. Ca' kasarè nga' nèka. Nèka èkoca' liwat. Mon zina, mamaso' dzakarra ka dâlem farji. Farji nèka kamalo'anna, bâgiyân adâ'. Sè èkoca' kubul. Mon dubur, bâgiyân budi. Paham? La proses pembuatan anak lèbât farji, bânnè lèbât dubur. Dubur nèka tempat pembuangan kotoran. Nèka mon èli-ghuli, sè èkoca' liwat. Paham, ya? Dhâddhi, liwat nèka, rèng lakè' mamaso' dzakarra ka buri'in orèng lakè', atau mamaso' ka dâlem buri'in orèng binè'. Nèka hokom. Oke. Nah, nèka sè èkoca' liwat. Ancamna napa? Annahu sallallahu alaihi wasallam qala, "La yanzurullahu ila rajulin ata rajulan aw imra'atan fid dubur." Pelaku liwat, mon lakè' lesbian, mon binè' gay. Mon lakè' lesbian, mon binè' gay. Nèka osom napa ta' osom makè? Osom. Osom. Bânnya' orèng Islam sè nga' nèka makè. Mon di luar Islam, ya la wajar lah, ya la bobrok, kayak gitu. Ini orang Islam. Kemudian pelaku liwat, nèka Ghustè Allah ta' poron mandang ka orèng sè ngalakonè liwat. Ta' nèngalè. Nikmat terbesar kemudian nèka neng arè kiamat, nèka nèngalè Ghustè Allah. Paham? La Ghustè Allah ta' endâ' nèngalè ka orèng-orèng sè ngalakonè liwat. Paham? Dhâddhi sè lakè' mon andi' binè jhâ' sala sasaran kemudian. Paham? Sè èbâghi bi' Pangèran nèka jhâlân adâ', sè èkoca' kamalo'anna rèng binè'. Jhâlân budi nèka bânnè jhâlân proses untuk aghâbây ana'. Paham? Sè halal, sè adâ'. Paham? Aziz paham? Tètènè. Terros, kèngèng pelaku liwat ancamanna bi' Ghustè Allah, kemudian ta' bhâkal èlè-tolè bi' Pangèran. Bhâghus lakè' atau orèng binè'? Dhâddhi, gay nèka untuk lakè'. Lakè' mamaso' dzakarra ka orèng lakè'. Binè' èkoca' gay nèka apa? Binè' èkoca' apa? Lesbi. Lesbi. Gay bagi orèng lakè', lesbi nèka untuk orèng binè'. Dâ' remma lesbi nèka, ya ghi' saling merangsang, binè' padâ binè', saling sek-ghusek. Paham, ya? Jhâ' ghellâ', nèka hokom. Paham? Wal istimna'i bân istimna'. Termasuk dari maksiat farji èngghi ka'dinto al-istimna'. Al-istimna' ngamri matomane. Al-istimna'i ngamri matomane. Ngamri mutamanni bil yadi kalabân tanang, au biyadi nafsihi, ai wa ghairi dzalik. Bil yadi kalabân tanang. Polè termasuk maksiat tanang, maksiat farji èngghi ka'dinto. Ngamri mettona mani. Sanèka. Termasuk dhâri maksiat tanang, maksiat farji, èngghi ka'dinto ngamri metto mani, terro makalowara manina. Ngangghuy tanangnga dhibi' otabâ ngangghuy tanangnga orèng laèn sè bânnè mahramma. Sè bânnè binèna otabâ budhâ'na. Paham, ghi? Sè lakè' ngangghuy tanangnga, sè binè' ngangghuy tanangnga. Paham, ghi? Dhârem, Ustaz, iyâ ta' onèng. Intina, rèng binè' andi' mani, rèng lakè' andi' mani. Paham, ghi? Mon èpakalowar kalabân tanangnga, nèka termasuk maksiat farji. Farji. Paham, ghi? Tapi satu sisi, mon, napa? Tako' terjerumus ka dâlem zina, maka intiqal madhab dhâggi' Imam, syarah Imam Ahmad salah sèttongnga. Nèka ollè istimna bil yadi, makalowar mani ngangghuy tanang, nèka ollè. Tapè bâdâ syarat-syarat tertentu. Salah sèttong syaratnya arassa ta' nyaman. Mustahil, makalowar mani nèka kodhu nyaman. Pas sè nomer dua, è tempat ta' nyaman. Bânnè kasor, bânnè, pokokna tempat ta' nyaman. Salah sèttongnga intiqal madhab èngghi nèka. Itu dalam keadaan darurat. Contona tako' terjerumus ka dâlem zina. Paham, ghi? Jadi, nèka jalan terakhir. Upama sampèyan èdhekkep, Farhan èdhekkep bi' rèng binè', èkoncè dâlem kamar. Farhan èrangsang, he. Maka jalan terakhirnya, kancèng rèng binè', ya. Buka labângnga, mangkat ka jâdiyâ. Tapi tidak bisa digambarkan zina nèka terpaksa, tidak bisa digambarkan. Karena arapa? Sè binè' menikmati, sè lakè' menikmati. Makanya tidak bisa digambarkan orèng èpaksa zina nèka tadâ'. Aduh, ghulâ èperkosa. Tak bisa. Memang awalnya terpaksa. Awalnya terpaksa, mon arassa sakalè. Makanya tidak diperbolehkan, paham, ghi? Paham, ghi? Paham. Poinnya istimna bil yadi, ngamri metto mani kalabân tanang, tanang dhibi' atau tanang orèng laèn sè bânnè binèna atau bânnè budhâ'ân, nèka hokomma maksiatul farji, bân termasuk nèka termasuk maksiat. Dhusa. Haram hokomma. Wa ghairi dzalika, bân salaènna ka'dissa' sè kasebbhut. Nyatana min ma'asil farji, dhâri bânnya'-bânnya' maksiat farji. Contona akadhi kamusahaqatin nisa. Wa huwa an taf'ala al-mar'atu bil mar'ati misla surati ma yaf'alu biha ar-rajul kadza. Dzakarahu ba'dahum. Dzakarahu ba'dhum wastadalla bi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, "As-sahaqu zinan nisa'i bainahunna." Termasuk polè maksiat-maksiat farji salaèn sè kasebbhut ghi' bhuru akadhi kamusahaqatin nisa. Èko ta' musahaqatin nisa nèka napa? Saling rangsanga orèng binè'. Saling rangsanga orèng binè'. Iyâ, saling rangsang dâremma. Tidak bisa digambarkan. Kita tak pernah menggambarkan. Saling rangsang. Ngarangsang rèng binè' lèbât napa bhâi. Lèbât soko padâ, lèbât pokang padâ, lèbât farji padâ, lèbât tabu padâ, lèbât dâdâ padâ, lèbât lè'èr padâ, lèbât mowa padâ. Semua anggota rèng binè' nèka bisa dirangsang, bisa dinikmati semuanya. Mangkana rèng binè' nèka makhluk sè palèng, perhiasan sè palèng berharga. Mangkana, mon perhiasan sè palèng berharga, sabâ' è tempat sè berharga. Padâna bân emmas, emmas mon èsabâ' ka tanèyan, maka ta' molja. Èdâ'-tèdâ', ya. Ahlul ilmi nèka molja. Tapè mon neng-enneng è kalangan orèng-orèng budhu, dhâddhi budhu kèya. Paham, ghi? Karena salah tempat. Mangkana rèng binè' nèka bungkos aurat tutup serapet-rapet mungkin, sakèrana tadâ' orèng onèng. Kecuali lakèna dhibi'. Paham? Adâ' ghi' lakè'è. Jhâ' kècèng mengumbaran aurat. Paham, ghi? Termasuk dari, apa, ma'asyar farji èngghi ka'dinto. Musahaqatin nisa, salèng rangsang orèng binè'. Mon nang dâlem kamus, salèng tekkedhâ orèng binè'. Nekket napa, nah, ya ta' onèng. Mungkin kamalowanna sama-sama kamalowan, mon ajhâling ka sè lakè' ghi. Kamalowan padâ kamalowan ètekkedhâghi, sehingga merasakan rangsangan, sehingga merasakan kenikmatan. Itu musahaqatin nisa, saling rangsang orèng binè'. Wis ya, ghellâ', nèka pengalaman bân ilmu, ghi. Paham, ya? Wastadalla lahu biqaulihi sallallahu alaihi wasallam, "As-sahaqu zinan nisa'i bainahunna." Sahak nèka, sahak nèka, dhâbuna Rasulullah, merupakan zinana orèng binè' di antarana orèng binè'. Di antara orèng binè'. Paham? Sè rèng binè', padâ rèng binè'en, melakukan musahak, musahak, salèng rangsang, itu termasuk zinana orèng binè' di antarana orèng binè'-binè'. Terros, paham nèka musahak? As-sahak nèka paham, ghi? Paham, paham, as-sahak. Apa itu as-sahak? Salèng rangsang orèng binè', padâ binè'. Bânnè zina nèka coma mamaso' dhâkar ka dâlem farji. Zina nèka, enga' nèka, as-sahak, salèng rangsang orèng binè'. Bi Rasulullah, "As-sahaqu zinan nisa'i bainahunna." Wa bi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, nèka sè palèng penting, sè palèng penting nèka. "Salasatun la yuqbalu minhum qaulu la ilaha illallah." Bâdâ tello' orèng sè kalimat syahadat ta' ètarèma. Ngoca' "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah." Nèka ta' ètarèma. Tello' orèng. Sè partama sèra? Ar-rakibu wal markubu. Orèng lakè' sè nompa', orèng lakè' sè tompa'. Bâdâ rèng lakè' nompa' rèng lakè'. Paham, ghi? Orèng lakè' nompa' rèng lakè'. Sè nompa' nèka ta' ètarèma syahadat, sè ètompa' ta' ètarèma kèya. Paham, ghi? Bâdâ, Ustaz. Bânnya', enga' nèka. Mè' tadâ'. Indonesia mangkèn nèka parpa'an mara, bahkan mau dilegalkan ghâbây nèka. Paham, ghi? Itu menunjukkan jâ' bahwasanya apa-apa sè èjellassaghi dâlem Al-Qur'an nèka dhâddhi kenyataan. Bukti sè nyata dâri kisahna kaum Nabi Lut. Èojhâni bâto sebagai adab dâri Ghustè Allah. Arapa kaum Nabi Lut? Lakè' padâ lakè'en. Karena mon orèng Arab, sebagaimana sè èjellassaghi ri'-bâri'in, orèng Arab nèka dâri ghânthong sampè' raddhin. Raddhinan dâri sèra kata? Ya, adâ' la. Adâ' sè raddhinan. Paham, ghi? Dâri ghânthong sampè' raddhin. Mangkana bâdâ praktek ar-rakib wal markub. Rèng lakè' sè nompa' rèng lakè'. Ta' onèng ètompa' enga' napa. Poko'na la mamaso' dhâkar ka dâlem buri. Nèka sè nompa' bân sè ètompa' sama, kan nèka sama-sama mau, kan, sama-sama endâ'. Keduanya nèka bi' Ghustè Allah ta' ètarèma syahadat. Hatta orèng muslim. Paham? Nèka ancaman. Sè nomer dua, ar-raqibatu wal marqubatu. Ar-raqibatu wal marqubatu, isim fa'il bân isim maf'ul. Sè nomer dua sè ta' ètarèma syahadat èngghi ka'dinto orèng binè' sè nompa' orèng binè'. Dârâmma bân-abânna, enga' Bapa' Jhârân ro mungkin. Dhâddhi, rèng binè' sè nompa' orèng binè' nèka ta' ètarèma syahadadda hatta orèng muslim. Paham, ghi? Secara pandangan zahir memang sah-sah saja, tapi di sini èancam bi' Ghustè Allah bâdâ tello' orèng sè ta' ètarèma syahadat, dan di antaranya èngghi ka'dinto rèng binè' sè nompa' rèng binè' laèn. Paham, ghi? Paham. Sè nomer tello', wal imamu al-jairu. Wal imamu al-jairu. Pemerintah sè bertindak sewenang-wenang. Pemerintah sè bertindak menyimpang dâ' ka ra'yadda. Maka pemerintah sè lanjut-lanjut enga' nèka, artèna pemerintah sè ta' adil, pemerintah sè ta' merakyat, pemerintah sè ta' memberikan hak-haknya pemerintah, hak-haknya rakyat tidak diberikan, nèka ancamna Ghustè Allah, syahadat ta' ètarèma. Pertama, bâdâ tello' orèng sè syahadat ta' ètarèma. Pertama èngghi ka'dinto ar-rakib wal markub. Sè nomer dua, ar-rakibatu wal markubatu. Sè nomer tello', al-imamu al-jairu. Sènga' tako' dhâddhi pimpinan sè lakè' atau sè binè' nèka jhâ' budiyân, jhâ' sampè' ta' adil. Paham? Wal imamu al-jairu. Pemerintah sè sewenang-wenangnya, pemerintah sè menindas rakyat, syahadat ta' ètarèma bi' Pangèran. Afada dzalik Ibnu Hajar. Ngala' faidah dari penjelasan guru Imam Ibnu Hajar è dalam kitab Az-Zawajir. Polè èngghi ka'dinto termasuk maksiat farji èngghi ka'dinto mafakhidatir rijal. Fakhadha yufakhidhu mufakhadhatan wa fikhadhan. Wa fakhadhatan. Wa huwa mufakhidatun. Wa dzaka mufakhadhatun. Jadi ini kah? Kamufakhidatin. Kamufakhidatir rijali wa huwa ayyaf'ala ar-rajula, wa huwa ayyaf'ala ar-rajulu bil amrati al-jamil bi ayyughatghat ar-rajulu dzakarahu wa yadkhuluhu baina fakhidhil amrati. Jadi, ingat nèka, lihat ini ada. Termasuk dari maksiat farji èngghi ka'dinto salèng ngaduna fakhidha, napa pokang? Nèka nè. Nèka nè. Pokang bagian dâlem. Salèng ngaduna pokang bagian dâlem rèng lakè'. Yakni wa huwa ayyaf'ala ar-rajulu bil amrad. Bâdâ rèng lakè' ta' patè ghântheng ngadâtengngè orèng lakè' sè ghântheng. Al-jamil. Amrad nèka na'-kana' kènè' sè ghi' ta' mukallaf sè ghântheng. Dârâna ghântheng sampè' nèka èkoca' amrad. Paham? Mon la mukallaf ta' èkoca' amrad. Èkoca' napa, ta? Ya, ghâi ghellâ' rowa. Paham, ghi? Polè termasuk dari maksiat farji èngghi ka'dinto dâtengnga orèng lakè', salèng aduna rèng lakè', bâdâ rèng lakè' ngaduwaghi pokangnga dâ' ka amrad. Penggambaranna dâ' remma, bi ayyughatghatur rajulu. Ghatghat. To'to'a yutoti'u, to'to'atan. Ghatghata yughatghatu. Nah, nyerah tapal, kan? Ya, ngaji mon ta' apal soro. Bi ayyughatghat, kalabân cara dâ' remma. Merangsang. Sè lakè' ghellâ', sè ar-rakib, ar-rakib nèka pelaku. Sè markub nèka sè kalaku. Sè markub sè amrad. Dâkarra nèka èrangsang dhibi', kemudian èpamaso' ka dâlem anggota bhâdhân è antarana fakhidhain, è antarana pokang duwâ'. Dâ' nèka. È pokang, entah dâri budi, entah dâri adâ', pamaso'. Diandi'in, diandi'in sè lakè'. Èsèr-ghusèrraghi ka pokangnga amrod. Nèka termasuk, nèka sè èkoca' maksiat fardhi. Paham, ngghi? Bisa digambarkan? Bisa, mè' ta' bisa. Ini itu terjadi semakin nèka. Maka kaulâ bân sampèyan adu'a, naudzubillah wal iyadzubillah, katoronan dhân kaulâ bân sampèyan mator èjhâuwaghi dhâri parkara-parkara sè tercela ghi' bhuru. Amin. Kadza dzakarahu ba'dun nasi wa huwa haramun yastahiqqu at-ta'zira. Pelaku amrod, pelaku amrod nèka bhuto ta'zir. Bhuto ta'zir. Pelaku amrod nèka berhak untuk ihad. Èta'zir, bhuto ta'zir. Tapè mon pelaku zina, bhuto, bânnè ta'zir polè bhâsana, bhuto èsèksa sebagai kafarat. Paham, ghi? Pon. La tello' orèng ghi' bhuru ka'issa sè ta' ètarèma syahadaddhâ, nèka merupakan wa'idun syadidun, janji sè sangat dijanjikan bi' Pangèran. Ancaman, sebagai ancaman sè tello' ghi' bhuru ka'issa. Zahra paham? Sènga' tè-ngatè kana' ghi. Jhâ' sampè' sampèyan lebur ka orèng binè', nè'-binè' jhâ' sampè' lebur ka orèng lakè'-lakè' jhâ' sampè' lebur padâ lakè', padâ lakè'. Mon lebur, iyâ ka sè lakè'. Binè' ka sè lakè', sè lakè' ka binè'. Fitrahnya seperti itu. Paham, ghi? Iyâ sè ghântheng, nah. Iyâ sè lakè', iyâ sè lakè'. Malè ta' jhâlâ ghântheng la polong. Paham? Oh, dan bâ'-jhubâ' upama. Oh, bâ'-jhubâ'. Iyâ sè lakè' jhâlâ, sè la ta' aladhin tobu. Mangkana sebisa mungkin, mon è dâlem roma aladhin untuk lakè'. Jhâ' sampè' aladhin untuk orèng laèn. Farhan upama alako ka Malaysia, 10 taon ta' lè-molè. Mas, mon ta' apa, ta' ènafakona ko', nafako batin, iyâ dinah bâgi orèng kowe. Oh, ma' cè' nyaman. Ta' ollè, mon nè'-binè' ta' ollè nuntut nèka-nèka. Mon lè-lakè', ollè. Paham, ghi? Ma' ta' adil, nah. Justru Allah nèka adil, kan. Ta' ollè rèng binè' nèka nuntut. Pas alakè jhâ' budhâna abi-abinè ta' ètemmo. Iyâ sakè' atè, kan. Karena memang Rasulullah poligami, kan. Poligami, tapè sonnadhâ izin ka sè binè', sè binè' pertama, ghi, izin, Lè', engko' ya' bâri' jhâuna sè tèlè'. Kakè mon nèser ka engko', bâri' izin engko' abinè polè. Kakè mon ikhlas, Lè', jhâ' budhâna apajung emmas. Èjâwâb. Dinah, Ka', engko' mon dâ' iyâ, iyâ la pas pegghâ' bhâi. Dinah engko' apajungnga dâuna tengghâng bhâi. Yâ, nèka teppa' orèng binè' buprok ta' ngajhi. Ta' lapang dâ'. Pon, terros, tètènè, tètènè. Wal ma'siyatu bi kullil badan. Wal ma'siyati, atau fi, wal ma'siyati bân ma'siyat bi kullil badani, kalabân sabbhân-sabbhân bhâdhân, contona kal uquqi. Akadhi durhaka lil walidaini, dâ' ka orèng towa-towa. Termasuk dari maksiat semua anggota badan èngghi ka'dinto al-uquq lil walidain. Nèka berrâ' kèna' ngghi. Berrâ' nèka orèng towa sè la kakapolong. Termasuk dari maksiat semua anggota badan èngghi ka'dinto membangkang dâ' ka orèng towa. Ta' atoro' parèntana orèng towa. Ra-kora bhing, luwè roma. Anu bhing, mon sakola jhâ' bid'ah. Orèng towa, orèng towa. Bahkan sampè' akar-tokar. Anu orèng towa. Jhâ' rèng mè' pas ta' partajâ mè' bidi ghâllu. Ya, termasuk pembangkangan sè kemudian èancam bi' Ghustè Allah. Nèka termasuk maksiat seluruh anggota badan nèka membangkang dâ' ka orèng towa. Orèng towa duwâ'. Qala sallallahu alaihi wasallam, nèka penting, kan? Penting, ya. Semua yang saya sampaikan nèka penting, ya. Semua yang saya sampaikan nèka penting. Kullu dzunubi yu'akhkhiru Allahu minha ma sya'a ila yaumil qiyamah. Illa uquqal walidaini fa innallaha yu'ajjiluhu li shahibihi fil hayatid dunya qoblal mamat. Pon, tètènè, kaadâ' nèka. Semua dhusa-dhusa nèka Ghustè Allah nyèksa dâ' ka dhusa. Eksekusi mon andi' dhusa pagghun èsèksa. Sèksa. Mon dhusa nèka pastè bâdâ sèksana. La sèksa jâ bi' Ghustè Allah èdhântè'aghi, mè' pola atobhât manossa nèka sampè' neng arè kèyamat, tètènè. Sampè' arè kèyamat. Semua dhusa nèka Ghustè Allah mon kasokan, mon kasokan, bi' Ghustè Allah pas sampè' arè kèyamat. Ta' èbâghi neng dhunnya. Paham, ghi? Tapè bâdâ dhusa sè langsung eksekusi, langsung èbâjâr kontan bi' Ghustè Allah sèksana. Langsung èbâghi è dhunnya, langsung èbâghi neng akhèrat. Apa? Uququl walidain. Membangkang dâ' ka orèng towa, pastè odi'in nyangsara dhunnya akhèrat nèka. Paham, ghi? Nèka nas dâri Rasulullah. Sènga' jhâ' maènan kalabân hak-hak orèng towa. Sebisa mungkin sampèyan tè-ngatè. Upama sampèyan la cè' ta' bisana, èngghi nèka pon bahaya. Sebisa mungkin sampèyan nèka majhâu dâri orèng towa sè cerèmè. Tako' timbul rasa uquq. Tako' langka ka orèng towa. Mangkana jangan tanya, mon ghulâ nèka jarang è roma, kan. Jarang è jhâbâ nèka ghulâ. Karena ghulâ nèka termasuk mon palèman, èmanja bi' orèng seppo. Ta' èpalako sakalè. Maka itu suatu ujian bagi ghulâ sè berrâ'. Oke. Saya memahami seperti itu. Ta' ollè, ghi. Uququl walidain. Membangkang dâ' ka orèng towa nèka, dhusana èbâjâr kontan neng dhunnya bân akhèrat. Maka, tèngalè bi' sampèyan orèng-orèng sè membangkang dâ' ka orèng towa odi'in kadhi napa. Sal-salan kabbhi kèna. Tètènè, sèra bhâi bi' sampèyan. Tètènè. Di mana pun è roma, è kampong sè lao', kampong sè kanto, kampong sè kamma. Kaodi'ânna bilâ membangkang ta' èsapora bi' orèng towa. Pastè long-nyalalong, pastè bobrok, pastè ta' dines odi'in. Pastè sal-salan nèka, sè pastè ka'dinto. Maka dâri ka'dinto, usaha'aghi kaulâ bân sampèyan sebagai na' poto, dhâddhi na' poto sè bhâghus ka orèng towa duwâ'. Dhâddhi na' poto sè norot atorra orèng towa duwâ'. Orèng towa duwâ' nèka ta' nuntut apa-apa, kan. Sakonè' tuntut orèng towa. Coma mon nè'-binè' ètuntut ara-kora. Tuntut ara-kora, nyassa. Itu saja. Paham, ghi? Nèka tok, palèng ro-soro sakonè'. Orèng towa nèka ta' pernah nuntut soro majâr kaodi'ânna sampèyan salama dâri kènè', bâjâr, Bhing. Kakè molaè dâri ghi' kènè' èkèla bi' sèngko'. Akemmè bi' engko' èkèla, bahkan engko' ghi' kènè' nèka, kakè ghi' kènè', engko' èbâcca kalabân taè. Èbâcca kalabân kemmè. Tapè kakè satèya membangkang. Bu' pernah orèng towa mènta ghântè. Berapa sango sampèyan saarè nèka? Pas kalèyaghi selama 10 taon. Mon ghi' dârâka ka orèng towa berarti ta' andi' otak, sampèyan. Paham, ghi? Ta' mokallaf nèka. Mon ghi' ta' mokallaf, ta' moso bitongan. Tapè mon la mokallaf. Maka dâri samangkèn, coba berusaha kaulâ bân sampèyan nèka dhâddhi na' poto sè ta' melanggar aturanna orèng towa duwâ'. Paham, ghi? Lah, bah, mangkèn carana ngadhebbhi orèng towa sè mendatangkan okok-okok. Sè mendatangkan langka ka orèng towa. Contona, andi' orèng towa, naudzubillah, mandhâr salamet orèng seppona sampèyan kabbhi. Andi' orèng seppo lako aghighiran. Andi' orèng seppo lako aghighiran. Bonar. Apa? Atau andi' orèng seppo lako bellisan. Lako hasud, dâ' remma cara. Sampèyan jaga jarak dâri orèng towa nèka, ghi. Jaga jarak. Mon orèng towana nèka aghighi, la kèdingngaghi. Walaupun jhâ' sampè' nutup kopèng sampèyan, bukka' kopèng, kèdingngaghi, ghi, sampèyan. Tapè jhâ' maso' akèng kalem atè, kèna. Bagaimanapun orèng towa sè cerèmè nèka, Sebagaimana Al-Qur'an rosak, orèng seppo nèka sajân towa, kewibawaanna sajân korang. Bi' Ghustè Allah èberri' rahmat rèng towa nèka èpabâli ka na'-kana' polè. Karena mola towa nèka no'-no' kabbhi. Maka kemudian èberri' nè'mat rèng towa sè la no'-no' nèka, sè la haram nèka, sè la ta' bisa napa-napa nèka. Èberri' sèpat pikun. So' bego. Bâdâ so' bego, kèra karo bego. Tengel, apa, rèng towa nèka biyasana aghellâ' kadhibi', abhânta kadhibi'. Nèka nè'mat dâri Ghustè Allah. Karena dengan cara seperti itu, dia bisa bahagia. Maka na' poto sè asalla nèka na'-kana' sè sebagaimana rèng towa nèka. Rèng towa nèka lambâ' pernah wibawa, pernah ghâghâ, tapè mon la towa, jhâ' sampè' nokol, jhâ' sampè' aghigghir, èla-ghellâ' bi' para. Lambâ' tako', tapè samangkèn jhâ' aghigghir, èla-ghellâ'. Arapa? Tadâ' masa wibawana, èpabâli ka na'-kana' polè bi' Ghustè Allah. Èpabhunga lèbât asèpat na'-kana' polè. Mangkana dâ' nèka konseppa. Na' poto ketika ghi' kènè' nyandher ka orèng towa. Rèng towa bilâ la seppo, nèka nyandher ka na' poto. Maka daripada itu, rèng towa sebaik-baiknya harus adidik na' poto sopajâ dhâddhi rèng towa sè bisa nèser ka rèng towa dhi-budhi. Paham? Jhâ' sampè' membangkang ka orèng towa. Makè sampèyan lambâ' pernah tedhâ'-tedhâ' bi' rèng towa, upama. Itu suatu ta'dib, suatu pelajaran sopajâ mon la towa nèka bisa nèser ka rèng towa. Kènga'è, poinna, jhâ' sampè' langka ka rèng towa. Semua dhusa nèka sèksana bisa ètunda bi' Ghustè Allah sampè' arè kiyamat. Tapè bâdâ dhusa sè èbâjâr kontan langsung bi' Ghustè Allah. Napa? Langka, membangkang dhusa ka orèng towa duwâ'. Maka dâri samangkèn, budayakan mènta sapora ka orèng towa duwâ'. Jhâ' adântè' tellas. Adântè' tellas. Sè la bâdâ è bâbâna embu'un, adântè' tellas. Saya jujur bhâi, tidak mentradisikan itu. Saya ini mentradisikan ngabdi ka orèng towa duwâ' sebisa mungkin tiap hari. Paham, ya? Kan sampèyan ta' nyangkè pon nèka la ngabdi. Minimal ta' nyangkè. Paham, ya? Nèka pentingnga andi' èlmo. Paham, ya? Jadi, kaulâ messen ka sampèyan sè hadir mangkèn nèka atau sè nèngalè lèbât streaming nèka. Jhâ' sampè' langka ka orèng towa duwâ'. Mon terro sukses è dhunnya akhèrat, mon terro bhunga odi', jhâ' sampè' langka ka orèng towa duwâ'. Orèng towa duwâ' mon èlangkaè berarti termasuk maksiat anggota semua badan. Pon. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Al-ibnu al-barru la yadkhulu an-nar." Orèng atau na' poto mon sè taat, dhâbuna sèra nèka? Dhâbuna Rasulullah, "Al-ibnu al-barru la yadkhulu an-nar." Na' poto sè ta' membangkang ka orèng towana, sè tundhu' ka orèng towana, ta' bhâkal maso' ka dâlem naraka. Paham, ghi? Kènga'è nèka. "Al-ibnu al-barru la yadkhulu an-nar." Na' poto sè to'at ka orèng towa duwâ'â ta' bhâkal maso' naraka. "Wal 'aqqu la yadkhulu al-jannata." Orèng sè membangkang dâ' ka orèng towa duwâ'ân, na' poto sè langka ka orèng towa duwâ'ân, ta' bhâkal maso' ka dâlem sowarghâ. Paham, ghi? Jâgâ paham? Terus, bunga lagi. Wah. Kènga'è. Na' poto sè to'at dâ' ka orèng towa duwâ', ta' bhâkal maso' naraka. Ta' bhâkal maso' naraka. Sè to'at ka orèng towa duwâ'ân ta' bhâkal maso' naraka, na' poto sè membangkang ka orèng towa duwâ'ân ta' bhâkal maso' sowarghâ. Nèka dhâbuna Rasulullah. Paham, ghi? Mala dhâbuna Rasulullah, bhâi, ta' ghulâ maca nèka, kena saran, ya. Paham? Mata dâ' ma'nana, ta'? Ghi kèng sombong. Mon bisa, ya ta' osa bâdâ ma'nana. Paham, ghi? Nèka toriko pondhuk nèka, ghi saya berulang kali, nèka mon ghi' mampu otak, ta' osa ma'naè. Tapè mon la ta' paham, goblok, ma'naè. Paham, ghi? Nèka pentingnga èlmo. Mangkana, trè-santrè nèka sè lakè' jhâ' sampè' abinè sabellumma lulus. Sè binè' jhâ' sampè' alakè sabellumma Lulus. Paham, Pak? Paham? Mayu paham? Besar paham? Sènga'. Sènga'. Anapa? Pepatah Arab nèka adhâbu, "Al-ilmu taqta'u ala fakhidzail mar'ah." Èlmo nèka bisa putus lèbât salangkangnga rèng binè'. Dhâddhi, mon sampèyan abinè, ta' kèra fokus nyarè èlmo. Tapè bâdâ kanca kaulâ, bânnya' è pondhuk nèka. Abinè, Pak, mondhuk bân binèna. Ongghuwân, kèna, ongghuwân. Ngajhi, ya nèka tradisi-tradisi di luar Madhurâ. Mon è Madhurâ nèka tradisina, Pak, la abinè, ya pas toju'. Tapè mon è Jhâbâ, Banten, Sunda nèka, ghi' biyasa nga' nèka. Arajhi, abâli, Pak, bâjâna abâli pondhuk, abâli lakè binè, bâjâna libur, ya bersama. Nyaman ya, nèka. Ghulâ terro nèndhâ kèng malarat. Nah, nèka. Itu dipetennang nèka, karena goblok kabbhi rèng-orèng, bânnya'an sè ta' paham, ta' paham tentang ilmu. Ngghi, pon. Jadi, intina, ana' sè to'at dâ' ka orèng towa ta' bhâkal maso' naraka, na' poto sè membangkang ka orèng towa duwâ'ân ta' bhâkal maso' sowarghâ. Paham, ghi? Oke. Bâdâ nyakè'è, Ibnu Hajar nèka acarèta nèka. Imam Ibnu Hajar nèka acarèta nèka. Bâdâ sè nyakè'è orèng towa duwâ'ân tanpa èsakè'è langsung. Contona nga' napa? Contona akadhi Aziz mèsoè ka Zaka. Pas Zaka mèsoè rèng towana Aziz. Zaka jhâ' makan no beler. Èjâwâb bi' Zaka. Jhâ' dupa'an kakè mèso. Nah, nèka kan mereka rèng towana. Nèka aslina nganca Zaka, nèka dusa kènè'. Paham? Aghâjâ' bân Zaka, sè nyakè'è, nèka dusa kènè'. Tapè, ènisbataghi nyakè'è rèng towa. Karena sè èpèso bi' rèng towa, èpèso rèng towana. Maka, dengan tidak sadar, Aziz nèka mèso rèng towana. Dusa rajâ nèka bhunten? Dusa rajâ. Maka, bisa jadi, lakona èkalako ka orèng laèn, tapè èdhâghâ ka rèng towa. Makana jâgâ sè kaulâ sampèyan sebagai santrè, ajâgâ moralla santrè. Mon sampèyan nyelempang dâri jhâlânna santrè, sè rosak ghuruna. Paham? Sè tapeddhi kotoran, padâ bân nyancan bân celeddhong mona ghuruna bi' sampèyan. Mon sampèyan alako ta' ghenna è lowar. Dhâddhi mon terro marosak ka ghuruna ghâmpang, sampèyan la pola è lowar kassa. Paham, ghi? Bukka' kalambhina. Lobârâ mondhuk, lulus, biyasana na'-kana' nèka sè terjadi di lapangan seperti itu. Mondhuk on 3 taon, karena mondhuk 3 taon, kan karo adântè' ijazah. Atau 6 taon adântè' ijazah. Molèna ngangghuy celana. Apakah itu yang diajarkan pesantren? Tidak. Tapi yang bobrok pelakunya. Sè èkoca' ghellâ', karo kamaso'an èlmo, tapè nora èlmo ta' maso' ka dâlem atè. Paham? Maka tè-ngatè kana' ngajhi nèka, tè-ngatè. Makana ghulâ ta' senneng mon sampèyan sè sakola, sè sakola, sè sakola. Sekolah itu identik dengan sekolah umum, sè ta' ngajhi kètab. Lah, mon nèka ngajhi kètab. Makana judulna neng streaming nèka ngajhi kètab Ar-Risalatul Jami'ah. Bânnè asakola, paham? Ngajhi nèka tradisina pesantren salaf. Di istilah ngajhi. Obâ ghi? Pon. Dhâddhi, alumni-alumni pesantren tinggal keluar nè, binè'en pas abonding. Mèra apa, pèpèna pamèra. Pas sepedaan, Mixen jârèya kan. Mixen, pas sepedaan, PCX. Kabâr, oh. Apa jâ' orèng? Jâ' mondhuk è dimma? Sanèka. Bânnè na' potona, bânnè rèng towana kadâ' sè sebbut. Mon sampèyan santrè, ghuruna, jâ' mondhuk è dimma? Paham? Dhâddhi, sè jhubâ' ghuruna, berarti otomatis sampèyan ngancan calathong ka mon ghuruna. Paham, ghi? Sala ghi' najis, ghi' celleng, ghi' boceng. Paham? Ya, nèka. Makana jâgâ sè ka sampèyan. Paham, Musa? Paham? Jâgâ sè ka sampèyan. Santrè kè' lakè' nèka jâ' pas molaè dhi' mondhuk, oh, bun, èbukka'. Wah, sèrèt, sè. Pirang. Iyâ. Enga' nèka. Tampakkan kasantrèna sampèyan. Enga' ghulâ nèka lho, molaè dâri pondhuk ngajhi. Nèka, ta' bisa ngajhi, ya mulang. Nèka dalam rangka maro'om pesantren. Pesantrenna ghulâ. Ghulâ nèka alumni Miftahul Ulum Lè'-Pellè'. Ghulâ nèka alumni Pondok Pesantren Darul Falah Amzilati Jepara. Ghulâ nèka perpan aktif neng Pondok Pesantren Al Anwar Salam. Tello' pondhuk, Pak. Dan itu ghulâ sama-sama ngabdi. Ngabdi lèbât èlmo. Ngabdi ka ghuru nèka dengan cara manjhâlânnaghi èlmona ghuruna. Ajhâlân dan berpegang teguh di atas jhâlânna ghuruna. Ghuru-ghuru dan ghulâ nèka ngajhi, nga' nèka. Di mana pun berada ngajhi, maka ghulâ sebagai santrèna harus ikut. Mon rèng towana macan, maka na' potona dhâddhi macan. Paham? Mon rèng towana kocèng, ya na' poto dhâddhi kocèng. Mon kancil rèng towana, ya dhâddhi kancil. Maka usahakan sampèyan nèka dhâddhi rèng towa, jhâ' budiyân dhâddhi rèng towa sè benar-benar unggul, sè bisa dibanggakan bi' rèng towana, sè bisa dibanggakan bi' binèna, sè bisa dibanggakan bi' lakèna. Paham? Jhâ' sampè' sampèyan nèka dhâddhi rèng towa sè ta' bisa dibanggakan bi' rèng na' potona. Cong, kakè idolana sapa? Saya idolanya Cristiano Ronaldo. Rèng towana kabuwâng. Arapa mè' kabuwâng? Ta' andi' kalebbiyan sè bisa dibanggakan bi' na' potona. Apa tang bapa' bisa ngajhi enjâ'? Apa tang bapa' bisa maèn bal enjâ'? Apa yang bisa dibanggakan? Oh, mon nyabung tang bapa' kè bakat. Napa nèka sè bisa dibanggakan? Ta' bisa. Maka saya syukur bân bangga dâ' ka rèng towa duwâ' ghulâ, karena bapa' ghulâ nèka kalowaran pondhuk, embu' ghulâ nèka kalowaran pondhuk, pondhuk sing lorong. Sakola lè'-pellè' sebelumnya. Maka saya bangga karena beliau-beliau itu pernah mengaji dan barokahnya ngalir ka ghulâ. Apa sè terjadi ka ghulâ nèka barokah tara ka rèng towa lambâ'. Keccam nèka. Tamen è dâlem atè sampèyan. Apa sè èkalako sampèyan mangkèn nèka bhâkal toronna ka na' potona. Paham, ghi? Pon. Pon. Sènga' jhâ' sampè' langka ka rèng towa duwâ'ân, ghi. Polè sè parlo èsampèyaghi èngghi ka'dinto. Uququl walidain, membangkang ka orèng towa nèka termasuk dhusa rajâ. Contona polè akadhi sampèyan aparjhâlânan sè ta' ètemmo jhâjhâ'ân. Sampè' rèng towana sossa. Lha, masossa nèka dhusa rajâ. Bhidhâ halnya mon entar marantau akasab atabâ nyarè èlmo, èlmo sè manfaat. Meskipun sossa rèng towana ta' anapa. Ta' dhusa. Paham? Sampèyan nyarè èlmo ta' èkaridho bi' rèng towana. Nèka pagghun èangghep ghânjhârân bi' Ghustè Allah. Mon èlmo sè manfaat. Karena termasuk dhâri maksiat dhâri rèng towa, kulul badan, maksiat dhâ' bhâdhân nèka nyegghâ dhâri kabhâghusân. Sè na' poto mondhuk ècegghâ, maksiat rèng towa. Paham? Mon ta' andi' obâng, Ustaz, sè kodhu biaya, nèka bab laèn. Mon ta' andi' biaya, ya ta' maksiat. Sè maksud kaulâ, sè mampu rowa. Paham? Pon. 12. Nah, 12. Pon. Polè wal firari bân buru minaz zuhufi. Minaz zuhufi dhâri perang, dhâri barisan perang. Termasuk dhâri maksiatta anggota bhâdhân èngghi ka'dinto buru dhâri perang. Enga' nèka kana' kaulâ ajelassaghi polè tentang uququl walidain. Qala As-Safrawi fi Nuzhatil Majalis, "Yahrumu 'alal walid an ya'kula mala waladihi." Hokomma haram rèng towa ngala' artana na' potona. Neng kètab Nuzhatul Majalis karangnga Imam Safrawi nèka èjellassaghi, haram rèng towa ngala' artana rèng na' poto tanpa izin atau adhâ'âr. Sè haram jiyâ ghellâ' bi ghairi thariqin syar'iyyin, iyâ, tanpa izin, tanpa jalan syara'. فإذا أكله بغير طريق شرعي لا يحبس الولد الوالدة. Tapè dâ' nèka, upama rèng towana ngèco' artana sampèyan, nèka rèng towa dhusa, tapè ta' ollè ètuntut. Paham? Ta' ollè ètuntut, kèna. Nuntut nèka haram kèya. Paham? Mangkana, bab kotel ka'dissa, mon rèng towa matè'è na' poto, tadâ' had. Arapa? Karena na' poto èangghep bi' agama èangghep arta. Paham, ghi? Mangkana ketika rèng towana, upama pèssèna sampèyan èkala' bi' rèng towana, dhusa memang rèng towana. Neng kètab nèka. Dhusa memang rèng towana. Tapè rèng na' poto ta' ollè nuntut ka rèng towana. "Apa lè, Bu? Wa' ka rèng towa ta' dhâpor." Sampèyan sè ta' dhâpor. Paham, ghi? Terros polè maksiat kullul badan, maksiat sadhâjâna badan èngghi ka'dinto. Pon, tètènè. Tètènè kadâ' polè. Termasuk maksiat badan èngghi ka'dinto buru dari barisan perang, keluar dari barisan perang. Nèka termasuk dhusa rajâ. Arapa kèna? Karena sè jumlana, upama jumlana pasukan 300, jumlana moso 300. Kita nèka èberri' tambâ'ân 100, dhâddhi 400. 400 kita, moso dhâddhi 300. Pas bâdâ buru sè 400 jiyâ, sala sèttongnga buru kalèma upama. Atau sèttong. Maka sè lèma' nèka akan menggentarkan, akan andi' rasa tako' dâ' ka pasukan. Menghilangkan kesemangatan. Maconè ka kita. Paham? Moso jân ghâghâ, oh, ala buru, tako' palèng. Nah, nèka melemahkan pasukan nèka ta' ollè. Termasuk maksiat kullul badan, buru dari perang. Samangkèn tadâ' perang, tadâ' perang jasad. Samangkèn nèka perang, perang nyarè èlmo. Paham? Rintangan apa? Mon sè binè' èpalakèna, mon sè lakè' ègojlok bilâ sabinèya. Nah, nèka lumrah Madhurâ nèka. Paham? Duh, jhâ' nè-binè', Cong. Dâ' emma'a, jhâ' rèng buru ka dâpor. Justru dengan ilmu itu, rèng binè' bisa ngator dâpor. Justru dengan ilmu itu, rèng binè' bisa ngator na' poto jhâ' budiyân. Paham, ghi? Jhâ' larang untuk nyarè ilmu. Ilmu agama maksud saya, ghi. Paham? Angka' patontas, sè bâri' mon mondhuk, mondhuk patontas. Nyarè ilmu, nyarè ilmu patontas. Jhâ' gung-nanggung. Lah perang nèka, mangkèn nèka perang, perang nafsu. Abâ' nèka ta' pernah mondhuk, bisa ten ngalabân ta' pernah nèka. Paham, ghi? Ah, jhâ' rèng ghulâ mondhuk, Pak, ghi. Enga' ka besti, Ustaz. Iyâ, jhâ' ati besti. Karena dilarang besti pacaran nèka ta' ollè, oke? Besti. Ah, besti. Mangkana jhâ' car-pacaran, perwal mondhuk jhâ' car-pacaran. Sampèyan, Ustaz, ghulâ nèka termasuk na'-kana' sè ta' pernah pacaran. Entah kèng ta' paju, enten bânnè ta' paju. Ta' kèng ta' paju, ta' kèng dâ' remma. Tapi alhamdulillah, tèng ghulâ tidak ada latar belakang pacaran. Karena al-ilmu taqta'u ala fakhidhil mar'ah. Ilmu nèka bisa potos, bisa pegghâ' sebab lèbât salangkangnga rèng binè'. Paham? Iyâ, maksudnya binè', mon sè lakè'. Mon sè lakè', iyâ, potel bi' sè binè'. Nah, nèka. Pon. Wa huma dhinèng uququl walidain wa firarun minaz zuhuf minal kabairi panèka satengnga dhâri bânnya'-bânnya' dhusa rajâ. Wa ghairi ma bân salaènna sè kasebbhut. Wa ghairi ma bân salaènna parkara sè nama dzukira sè ètotor ponapa ma nyatana minal ma'asi dhâri bânnya'-bânnya' ma'siyat, mislu irkha'i dzailis tsaubi. Bâdâ nèka. Korang. Tambâi. Marèna mislu, mislu irkha'i dzailis tsaubi. Jelas. Irkha'i. Hamzah atau irkha, ro, kha, acampo alif, irkha. Pas hamzah, irkha'i. Mislu irkha'i. Mari ghi, lo benar irkha'i, dzaili, dza ya lam, dzaili. Mislu irkha'i dzaili. Lo benar dzaili, Ats-tsaubi. Alif lam, alif lam, sin, waw, ba. Ats-tsaubi, kalambhi. Mislu irkha'i dzailis tsaubi. Mislu irkha'i dzailis tsaubi. Dhâddhi sanèka penjelasanna. Uququl walidain, membangkang dâ' ka orèng towa, sis. Membangkang dâ' ka orèng towa, buru dâri barisan perang, nèka dhusa rajâ. Polè termasuk dâri maksiat anggota semma bhâdhân èngghi ka'dinto. Apa? Malanjhâng kalambhi, malanjhâng bâgiyân bâbâna kalambhi saèngghâ ngalebbi'i dâri tel-pentel duwâ'. Ala wajhil khuyala, maksudda èpalanjhâng nga' nèka nè. Angghuyna sampèyan èpongok ka bâbâ, mon lambâ' nèka kodhu bong-sombongan. Makanya Wahabi-Wahabi nèka memang bagus. Wahabi-Wahabi nèka sunnahnya, bukan sunnahnya Wahabi, memang dituntut. Wahabi-Wahabi nèka kebanyakan nèka kala ngangghuy kalambhi celana cengkrang, sè ta' ngalebbi'i batas pentel. Paham? Ala wajhil khuyala, mon atas bong-sombongan. Gung-agungan. Bocè, kan lambâ' nèka bong-sombongan bân gung-agungaghi. Bân gung-agungaghi nèka lèbât malanjhâng ujung bâbâna kalambhi, èpalanjhâng. Mèlè temmo jhâ' soghi. Tapè mon samangkèn tidak jadi acuan itu. Samangkèn nèka sè koca' soghi bânnya' emmassa. Rèng binè' bânnya' emmassa. Kalongan alu kilo emas. Iya, emmas. Diberiin mantan ka Bangkalan. Bestinya Madura. Rèng binè' adâ kilo emas kabbhi. Ya, pamer. Nèka ta' ollè, nèka ghi. Ta' ollè. Nah, apa bhâi sè membuat sampèyan sombong, sopajâ sanjung bi' orèng nèka haram. Paham? Koca', tapè koca' èlapisi emmas, usaha. Emmas bâgi rèng lakè' haram, ya angghuy, ya haram kèna. Sala, arapa mè' haram, nyakè' ka orèng ta' andi'. Paham, ghi? Pon. Termasuk dâri maksiat semma anggota bhâdhân èngghi ka'dinto malanjhâng ujung bâbâna kalambhi atas ara-ara bong-sombongan bân gung-agungan. Wa qati'atir rahimi, bân megghâ' silaturrahmi. Wa qati'atir rahimi, bân megghâ' silaturrahmi. Megghâ' tali persaudaraan. Wa qati'atir rahimi, rahimi ha'an harokat kasrah. Megghâ' tali persaudaraan. Dhâddhi, maksiat bhâdhân, sala sèttongnga èngghi ka'dinto megghâ' tali persaudaraan. Contona akadhi satarètanan atau warang. Sè megghâ' persaudaraan, kèna. Èngghi memang mengalir jasad dhârâna satarètanna. Tapi pada hakikatnya, qati'atur rahimi. Hokomma megghâ' silaturrahmi nèka haram. Mon neng Mirqatus Su'udit Tasdiq hadis hokomma haram. Saranna Sulam, insyaallah tahun datang Sulam, ngghi. Pon. Nèka haram. Paham, ngghi? Termasuk maksiat anggota bhâdhân, semuanya anggota bhâdhân ngghi ka'dinto megghâ' silaturrahmi. Makanya perlu silaturrahmi nèka. Sè tarètanna sè mabârâ' entar ka matèmor. Dâ' nèka. Paham, Rit? Sè dâri matèmor entar. Jhâ' salèng atokar. Jhâ' salèng atokar, jhâ' salèng sentak. Makanya pemimpin sè bijaksana itu perlu. Paham, ngghi? Pemimpin sè ta' egois nèka perlu, karena makanya sampèyan jhâ' budiyân dhâddhi embu', embu' sè ta' egois, dhâddhi bapa' sè ta' egois. Can sè bârâ' arasanan, sè tèmor arasanan. Iyâ, pegghâ' silaturrahmi. Pada hakikatnya, romana apolong, tapè atèna jhâu. Paham? Bâdâ sè jhâu nga' kanto, ghulâ jhâu ka tèmor. Jhâu, jhâu. Tapè hati saya tetap asambung. Paham? Ya, nèka. Èngghi, kan? Ta' ollè, ngghi. Sènga'. Belajar silaturrahmi. Mangkana ghulâ nèka selalu ngajhâk dâ' na'-kana' tan-tarètan. "Ya, Cong, duna, Cong," atau ghulâ entar. Ya, dalam rangka ajhâr menyambung silaturrahmi. Paham? Tapè kè' lakè', enjâ', Pak. Dur nyelodor amaèn mon bâdâ nè'-binè'. Bukan paham pola sè semma' la, Pak, kor. Maèn ka mabârâ'. Lepas kor so, ajâ, cè' nganèka, amit ghâllu. Mon èbâghi maso', iyâ maso', ta' maso', ta' èbâghi, jhâ' maso'. Paham? Jhâ' dâ-modâ'ân. Jadi, pon. Afada Ar-Ramli, qala Allah Ta'ala, Imam Ramli nèka ngala' faèdah dâri nèka. Allah Ta'ala nèka adhâbu dârâmma, adhâbu masalah silaturrahmi. "Wattaqullaha, wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi al-arham." Wattaqullah. Pertama, Allah nèka messen taqwa sampèyan dâ' ka Ghustè Allah. Sahabat Jabir adhâbu, "Kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nahnu mujtami'una." Rasulullah suatu ketika keluar dari dâlemma mèyos, sret, melampa beliau. Sedangkan kita, adhâbu sahabat Jabir, nèka pol-kompol. Pol-kompol ta' carèta'an, bi' kopiyan lah zaman samangkèn nèka. Terros, faqala, "Ya ma'syaral muslimin, ittaqullaha." Ucuk-ucuk, tumada'an, ya, dhâbu neng Jhâbâ, tumada'an. Seketika Rasulullah nèka adhâbu, "Ittaqullah, taqwa sampèyan kabbhi dâ' ka Ghustè Allah." Pertama. Nèka dhâbuna Rasulullah. Napa sè èkoca' taqwa? Imtisalu awamirillah wajtinabin nawahi. Ngalakonè napa sè parènta, ngajhâuwi napa sè èlarang sareng Ghustè Allah. Nèka èkoca' taqwa. Karena taqwa nèka dulu nèka. Diucapkan kalabân lèsan, dipraktekkan dengan amal. Paham, ghi? Ta' cokop tako' nèka, ya, pokokna, terserah kamu. Ta' cokop. Jadi, Allah nèka butuh pembuktian, mon lakar-lakar cinta, kalako apa sè èparènta Ghustè Allah. Paham? Rèng binè' nonton nèka, "Mas, mungkin lakar benar cinta, Mas, pas pènta ka rèng towa, Mas." Rèng binè' mènta pembuktian. Paham, ghi? Padâ bi' Ghustè Allah, kana' bânnè karo manossa sè dhaif bhâi mènta pembuktian, napa polè Ghustè Allah. Paham, ghi? Ya, nèka. Pesan nomor dua, "Wasilu arhamakum, fa innahu laisa min tsawabin asra'u min silatir rahimi." Pesanna Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sambung silaturrahmi, ya. Karena tadâ' ghânjhârân sè lebbi ceppet dâtengnga katèmbhâng nyambung silaturrahim. Paham, ghi? Along-polong satarètanan. Nah, nèka. Nèka maceppet dâteng ghânjhârân, maceppet dâtengnga ghânjhârân, maceppet dâtengnga rahmat, maceppet dâtengnga rejhekkè. Paham, ghi? Sè nomer dua, pertama, messen tako' dâ' ka Ghustè Allah, Rasulullah. Sè nomer dua, messen sopajâ nyambung silaturrahmi, jhâ' sampè' pegghâ'. "Wa iyyakum wal bagha, fa innahu laisa min uqubatin asra'u min uqubati bagha." Apa bagha nèka? Jhâ' sampè' sampèyan nèka zalim ka orèng laèn. Karna tadâ' bhendhu, tadâ' sèksa sè lebbi ceppet dâtengnga katèmbhâng zalim. Zalim ka abâ'na dhibi', zalim ka orèng laèn. Nèka ceppet dâtengnga sèksa. Mangkana, orèng èzalimè nèka du'aan mustajabah. Paham, ghi? Orèng mon èsakè'è, lè sè sakè'è nèka mustajab. Umpama sampèyan ètabrak, dengan sengaja Farhan nabrak Aziz, wah, refleks Aziz, motor tatabrak ya, cong. Ujuk-ujuk tatabrak. Kejadian nèka bânnya' napa enten? Èpèso-èpèso ternyata è romana tatabrak. Itu seperti itu. Mon orèng èzalimi, termasuk sè du'aan ijabah bi' Ghustè Allah, ètarèma bi' Ghustè Allah, du'aan orèng zalim. Mangkana neng ka'dinto èsoro tako' dâ' ka kadzaliman, karna tadâ' sèksa sè lebbi ceppet dâtengnga katèmbhâng kadzaliman. Sè ghi' buru, sè palèng ceppet madâteng ghânjhârân èngghi ka'dinto silaturrahmi. Rahim. Silaturrahim. Pas sè nomer tello', èsoro jhâ' sampè' zalim. Karna tadâ' sèksa sè lebbi ceppet dâtengnga katèmbhâng zalim. Polè. Wa iyyakum, sè nomer empa' nèka. Wa iyyakum wa uququl walidain, fa inna rihal jannah yujadu min masirati alfi amin. Sè nomer empa', jhâ' sampè' durhaka, jhâ' sampè' langka ka orèng towa duwâ'. Duwâ'ân. Karna sowarghâ nèka, bagi orèng sè to'at ka orèng towa duwâ'ân, jarak 1000 taon, jarak 1000 taon nèka, apa nèka èdhing bâuna sowarghâ. Jadi bisa diartikan, orèng mon langka ka orèng towa duwâ'ân, jarak 1000 taon bâuna naraka nèka apa nèka èdhing. Bayangkan samangkèn nèka sampèyan andi' nana pètes. Ngatèla' nanana bâji', ngèdhing bâuna bâji'. Contona, bâdâ orèng coro' kolar nana. Neng-neng bâdâ orèng coro', bettah napa enten sampèyan? Ta' bettah. Paham, ghi? Napa polè bâuna noraka? Sè è dâlem essèna kalowar nanana, nanana manossa kalowar dâri farji'in, kalowar dâri matana, kalowar dâri kopèngnga, dâri lèsanna. Kalowar dâri semuanya. Menjijikkan, ghi. Paham? Semakin bhâi ngèdhing nèka, ngèdhing nèka ngalènyèr. Bânnè ta' ngalènyèr, Bu. Oh, polana sè lakè', bah, ta' ngalènyèr, ah. Ngalènyèr, blengnget ngèdhingngaghi, kana. Paham, ghi? Enga' nèka. Dhâddhi jhârâ' 1000 taon mon orèng to'at dâ' ka rèng towana, ngèdhing dâ' ka bâbâna sowarghâ. Sabhâligghâ mon langka ka orèng towa, dârâka ka orèng towa, 1000 taon nèka mon la ngèdhing bâuna noraka. Wallahi la yajiduha 'aqqun, wala qati'u rahimin, wala syaikhu zanin, wala jari izarihi, wala jari izarahu. Khuyala'an innamal kibriya lillahi rabbil alamin. Dhâddhi, dâ' nèka. Bâdâ sanapa orèng, ya? Bâdâ empa' orèng sè jhârâ' 1000 taon, sè jhârâ' sanapa? Alfu amin. 1000 taon. Nèka la yajiduha, ta' bhâkal ngèdhing dâ' ka bâuna sowarghâ. Artèna ghun ngèdhing bâuna noraka. Jhârâ' 1000 taon, norakana pon èkèdhing bâuna. Sè partama, 'aqqun. Orèng sè membangkang dâ' ka orèng towa duwâ'ân. Bâuna noraka 1000 taon mon la èkèdhing. Paham, dong? Sènga'. Tè-ngatè. Wala qati'u rahimin. Ta' bhâkal ngèdhing dâ' ka bâuna sowarghâ. Sè èkèdhing bâuna noraka jhârâ' 1000 taon. Orèng sè megghâ'ân silaturrahim. Paham, Aziz? Sè nomer duwâ'. Sè nomer tello', syaikhu zanin. Rèng towa sè ghi' azina. La andi' lakè, andi' binè, ghi' lebur azina. Nèka jhârâ' 1000 taon bâuna noraka la èkèdhing. Paham, ghi? Wala jarin izarahu khuyala'an. Pas sè nomer empa', orèng sè mangalèrbè kalambhina, kèng karna ngalèbâdhi penthèl-penthèlla, kèng karna sombong-sombongan bân gung-agungan. Nèka jhârâ' 1000 taon bâuna noraka, mon èkèdhing. Arapa sèpat sombong nèka? Hak mutlak dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadâ' sè ollè sombong kecuali Ghustè Allah. Paham, ghi? Sènga', tè-ngatè kana', ghi. Jhâ' sampè' langka ka orèng towa duwâ'. Jhâ' sampè' megghâ'ân silaturrahim. Jhâ' sampè' mon la towa, jhâ' sampè' ngalakonè zina. Makè ghi udah tara pergi. Jhâ' bâr-nabâr, zina nèka hak paten, tidak boleh. Ngodâ towa nèka ta' ollè. Tapè sè èancam neng ka'dinto, rèng towa sè la no'-no' ghi' azina. Ghi' asyahwat, nèka paya nèka. Bâjâna mon rèng towa nèka la no'-no', bâjâna tobât, paghi' amaksiat ka Pangèran. Paham, ghi? Wa dzulmin nasi bân ngadzalimi manossa. Zalim nèka nyakè'è dâ' ka orèng laèn. Dhâddhi, nèka kèna conto. Orèng mon zalim ka orèng laèn, contona nèka. Farhan andi' kanca Aziz, andi' kanca Zaka. Pon. Aziz dâteng ka Farhan. "Farhan, engko' ngènjhâma pèssè, Cong. 10.000 yâ, kèng asakola ta' andi' bensin." Nèka bhuto Aziz. Pas sèttongnga, Zaka dâteng. Dâteng sè nomer duwâ'. "Farhan, engko' ngènjhâma pèssè 10.000, Cong. Ghâbây apa?" "Yâ, engko' andi' otang." Sè lebbi berhak èberri' ènjhâman orèng sè dâteng partama. Paham? Ternyata Farhan aberri' ènjhâman ka Zaka. Polana Zaka kanca sè lebbi senneng. Maka otomatis Farhan nèka zalim dâ' ka Aziz. Karena sè ngènjhâm partama Aziz. Mon zalim nga' nèka, maka ghânjhârânna amal bhâghussa dhin Farhan èkala' bi' Aziz. Kajhubâ'ânna Aziz èkala' bi' Farhan. Enga' nèka. Paham, ghi? Makana sènga' jhâ' sampè' zalim sampèyan. Pon. Samangkèn pas bâdâ carèta, enga' nèka. Ècarèta'aghi dâri Uwais Al-Qarni. Pernah ngèdhing Uwais Al-Qarni? Oh, nèka orèng towa, adâ' orèng nèka. Uwais Al-Qarni. Dâ' remma carètana. Annahu qala, "Marartu fi ba'di siyahati bi rahibin." Suatu ketika kaulâ jhâlân, traveling bersama rahib. Saya berkeliling dunia bersama rahib. Rahib nèka semacam pendeta atau kiyaèna ulama-ulamaan orèng-orèng di luar agama Islam. Lagi. Faqultu, "Ya rahibu, ma awwala darajatin yarqaha al-murida?" Yarqaha al-muridu. Kemudian sèngko' atanya, dhâbuna Uwais Al-Qarni, "Ya rahib, kalakowan apa? Kalakowan apa pertama sè bisa manaè' derajat? Sè asal ta' molja dhâddhi molja." Èjâwâb bi rahib. Qala, pertama, raddul madhalim. Sè pertama nèka nolak kezaliman. Paham? Jhâ' sampè' dhalim ka orèng laèn, jhâ' sampè' dhalim ka abâ' dhibi'. Pertama, paham? Sè nomor dua, wa khiffatul dhahri minat taba'at. Sè nomor dua, meringankan beban. Paham? Beban orèng laèn, beban abâ' dhibi', beban keluarga. Nèka. Pon. Pertama, sè ngangka'an derajat, sè mongghâ'ân derajat èngghi ka'dinto raddul madhalim. Nolak kedzaliman. Sè nomor dua, khiffatul dhahri minat taba'at. Meringankan beban, beban orang lain. Fa innahu la yas'adu lil 'abdi 'amalun wa 'alaihi tab'uhu aw mithluhu. Orèng nèka mon nyambi beban, nèka malarat sè ongghâ. Maka sampèyan ta' ollè membebani orèng laèn. Paham, ghi? Ta' ollè, mon orèng dhalim nèka ta' bhâkal naè' dârâjhâddhâ. Dhalim ka orèng laèn, dhalim ka abâ'na dhibi', ta' bhâkal naè' dârâjhâddhâ. Paham? Ta' bhâkal dhâddhi orèng molja. Paham, ghi? Paham. Wallahu, dhinèng Ghustè Allah, al-muwaffiqu, panèka dzat sè maha aberri' pètodhu. Wallahu, dhinèng Ghustè Allah, al-muwaffiqu, panèka dzat sè aparèng pètodhu, al-mu'inu, tor dzat sè aparèng pertolongan. Aparèng pertolongan, pertolongan lima dâ' ka parkara. Silana ma yuhibbu, sè senneng pasèra Ghustè Allah. Wa yardha, bân ridha pasèra Ghustè Allah. Napa parkara-parkara sè èkaridhâi Ghustè Allah? Èngghi ka'dinto ngalakonè amal sholeh, ngamallaghi èlmo sè manfaat, ngamallaghi èlmo, termasuk èlmo-èlmo sè manfaat, enga' ngajhi nga' mangkèn nèka termasuk parkara sè èkaridhâi sareng Ghustè Allah. Wa shalla, bân moghâ-moghâ aparèngnga rahmat ta'dhim. Allahu, pasèra Ghustè Allah, aparèngnga rahmat ta'dhim ala sayyidina, atas Ghustèna kaulâ sadhâjâ, Rabbana Muhammadin, Kanjeng Nabi Muhammad, wa ala alihi, bân dâ' ka kaluwargana Kanjeng Nabi, wa sahbihi, bân sahabatta Kanjeng Nabi, wa sallama, bân moghâ-moghâ aparèng kasalameddhân pasèra Ghustè Allah. Wa shalla, bân moghâ-moghâ aparèngnga rahmat ta'dhim Allah pasèra Ghustè Insyaallah ala sayyidina, atas Kanjeng Nabi Muhammad, Bapak Muhammadin, Kanjeng Nabi Muhammad, wa ala alihi, bân atas keluarga Kanjeng Nabi, wa sahbihi, bân sahabat Kanjeng Nabi, wa sallama, bân moga-moga aparèng kasalameddhân pasèra Ghustè Allah. Kèyaè Musannif nèka ajelassaghi arapa mè' ètotop kalabân sholawat. Èbukka' kalabân sholawat, ètotop kalabân sholawat. Karena sholawat nèka pastè ètarèma. Lha sesuatu sè noro' dâ' ka sholawat, pastè ètarèma. Dhâbuna Kè Musannif. Paham, ghi? Dhâbuna Kè Musannif, mangkana mon adu'a, sonnadda pertama èbukka' kalabân mojhi dâ' Ghustè Allah, pas sè nomer duwâ', sholawat. Alhamdulillahirabbil alamin. Nèka, ghulâ mon adu'a, nèka. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Baru èssèna, Allahumma la tada' lana fi maqamina hadza dzamban illa ghafartah. Pas terakhir, ètotop kalabân sholawat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam tasliman katsira, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Dâ' èbukka' kalabân mojhi dâ' Ghustè Allah, kalabân sholawat, ètotop kalabân mojhi bân maca sholawat. Pastè ètarèma. Tapè ètarèmana ghellâ' ta' langsung èbâghi neng dhunnya. Bahkan èbâghi neng akhèrat sè budiyân. Oke. Mon adu'a, pertama maca mojhi dâ' Ghustè Allah, alhamdulillah, pas nomer duwâ' sholawat. Mon notobhâ du'a, maca mojhi dâ' Ghustè Allah, pas maca sholawat, ètarèma nèka, insyaallah. Oke. Buka sudah ada, boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah kalabân nyebut asmana Allah, Ar-Rahmani sè sèpat bellas dhunnya akhèrat, Ar-Rahimi sè sèpat bellas akhèrat malolo. Alhamdu, dhinèng sadhâjâna pojhi, lillahi, panèka tettep kagungan Ghustè Allah, Rabbil alamina, sè Pangèran alam sadhâjâ. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Pon. Dan kaulâ maos kètab nèka ampon hatam tello kalè mangkèn. Paham, ghi? Dhâddhi kaulâ maos, kaulâ ngajhi ka tang ghuru, èbâca bi' kaulâ hatam sakalèyan. Pas tiap malem kaulâ maca hatam. Du kalè, Pak. Pas maos bân sampèyan, hatam tello kalè. Alhamdulillah. Semoga bi' Ghustè Allah èpabarokah èlmo nèka. Èpamanfaat, bisa amal, bisa ngalaè manfaat sadhâjâna. Ya. Kaulâ alhamdulillah andi' ghuru, tang ghuru ngajhi ka ghuru, ngajhi ka ghuru. Sanad sampèyan èlmona. Alhamdulillah, kaulâ sanad juga. Pas kaulâ messena, messena sè palèng penting. Sampèyan nèka mon terro èlmona èkaollèya, nor èlmona èkaollèya duwâ' nèka. Èlmo ollè, nora èlmo ollè. Bisa amal ka èlmona jhughân, ya. Pertama, jhâ' sampè' pegghâ' ta' alako bân ghuruna. Mon è pondhuk nèka bâdâ Yasin Fadilah sè khusus adu'aaghi tang ghuru. Ta' bisa pegghâ'. Yasin Fadilah. Alhamdulillah. Lha, sè rèpot sampèyan nèka, ketika pèsa abit, pas loppa ka ghuru. Salaman pas nyècèng. Jhâ' sampè' nèka, ghi. Salaman abhâsa sè bhâghus ka ghuruna. Ka rèng towana abhâsa sè bhâghus, ghi. Malè bâdâ bhidhâna antara sè nyantrè bân sè ta' nyantrè. Jhâ' todus, todus nèka urusanna Pangèran. Èsghudhâ bi' sètan. Jhâ' sampè' pegghâ' bân ghuru. Mon terro ollè èlmo plus nora èlmo. Atèna tersentuh kalabân kaimanan. Jhâ' sampè' pegghâ' ka ghuru. Walaupun aib ghuruna èkatèla bisa. Paham? Karena kabâlâ mon ghuruna andi' aib tutup. Jhâ' kabâlâ ka orèng laèn. Jhâ' umbar, jhâ' sampè' bâji', jhâ' sampè' aobâ penghormatanna. Paham? Kèng ghun ghuru ghellâ' wajib èpaènga'. Paham? Pas kaulâ notora dhâbuna Abuya Sayyid Muhammad Alwi Al-Maliki, pertama, hayatul ilmi bil mudzakarah. Hayatul ilmi bil mudzakarah. Èlmo nèka bisa odi' mon selalu diingat. Mon selalu èbâca, èlmo nèka bisa odi', bisa berkembang. Paham? Hayatul ilmi bil mudzakarah. Odi'na èlmo nèka kalabân cara mudzakarah. Saling paènga', saling diskusi, saling musyawarah. Nèka bisa odi' èlmo. Makana bânnya' alumni-alumni pondhuk sè ketika alako 10 taon, 10 taon atau 5 taon, èkaloppaè pamacaan kètab. Arapa? Ta' pernah èdi-odi èlmona. Wah, kapan merantau, pas fokus ka lakor terros. Ta' èsempadhâghi untuk maca kètab. Paham, ghi? Mesti hayatul ilmi bil mudzakarah. Dhâbuna Abuya Sayyid Muhammad Alwi Al-Maliki, mon èlmo rè terro odi', harus selalu diingat, harus selalu mudzakarah. Apalan mon terro cekka', harus selalu diingat, harus selalu ditakror, harus selalu dimudzakarah. Wa barakatuhu bil khidmah. Èlmo rè mon terro barokah. Èlmo nèka mon terro barokah. Apa sè èkoca' barokah? Ziyadatul khair. Mon terro barokah èlmo nèka bil khidmah, khidmah ka ghuru. Jhâ' karo ngala' èlmona, akhidmah ka ghuru lèbât sapowan, lèbât ngodi'i lampu, lèbât ngodi'i napa. Pokok sesuatu sè berhubungan èlmo bi' sampèyan bersè kabbhi. Nèka èkoca' khidmah. Maka mon bâdâ sarong ghuruna atau kalambhina ghuruna, ta' osa soro, bi' sampèyan pas èngghi program lè-lè bagus mangkèn, alhamdulillah. Nah, nèka bâdâ program piket. Sebenarnya ta' osa program, mon santrèna paham, lepas anu, dhâddhi kabulâ. Nah, nèka. Nyessa, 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 lè kassa' èkoca' khidmah. Lè, èlmo nèka bisa barokah lèbât khidmah. Nolongè ghuruna, nolongè kabhutowanna ahlul ilmi. Ajâgâ bhurungnga ghuru, ajâgâ warkobhâ ghuru, ajâgâ dhukuna ghuru. Nah, nèka. Terros sè nomer tello', wa naf'uhu bi ridha syaikhi, wa naf'uhu bi ridha syaikhi. Mon terro manfaat dâ' èlmo nèka. Manfaat kowa napa? Bisa èkalako bi' abâ', nyebbhâr ka orèng laèn, orèng laèn bisa ngalakonè ka èlmo sè èsampèyaghi kita. Wa naf'uhu bi ridha syaikh. Mon ollè ridhona ghuru, pastè èlmo jâ manfaat. Paham? Tapè mon ta' èkaridho bi' ghuru, wah, alè madârâ mabâi sampèyan, bilâ molè ta' kèra manfaat èlmona. Ta' kèra bâdâ orèng ngala', ta' kèra bâdâ orèng ngèdingngaghi. Mon sampèyan ta' andi' hubungan bân ghuru. Mon hubunganna sampèyan ta' bhâghus ka ghuruna, jhâ' ngarep èlmona manfaat. Jhâ' ngarep bâdâ orèng ngèdingngaghi. Kan bânnya'. Bânnya' alumni pondhuk, è pondhuk kok pènter alè, tapè dua karo mana tengah-tengah, nga'-nganga'an karo. Lakon karo tèdung rè bân arè. Ta' amal ka èlmo. Tadâ' orèng ngèdingngaghi, tadâ' orèng atanya, nèka sè èkoca' ta' manfaat èlmo. Paham, ghi? Nah, nèka. Karena saya ulang lagi, dhâbuna Abuya Syekh Muhammad Alwi Al-Maliki. Nèka ghuruna ghuruna kaulâ, ghuruna para masyayikh kaulâ. Hayatul ilmi bil mudzakarah. Èlmo nèka mon terro odi' mudzakarah. Wa barakatuhu bil khidmah. Mon terro barokah èlmo nèka khidmah. Jhâ' sampè' ta' nolong orèng ghuruna. Khidmah ka ahlul ilmi. Ka ahlul ilmi. Pas sè nomer tello', wa naf'uhu bi ridha syaikh. Mon terro manfaat èlmo nèka harus ollè ridhona ghuru. Ghulâ ijin ka Pak Kaè, ijin nè. Ghulâ ollè ridhona ghuru. Ollè ridhona Pak Kaè. Mangkat ghulâ traveling sampè' alhamdulillah nèka. Ghulâ traveling sampè' para sa-Indonesia. Alhamdulillah. Tinggal Papua, Sumatera, Sulawesi. Sulawesi lah, Kalimantan dulu. Tello' nèka tegghu' bi' sampèyan, ghi. Jhâ' sampè' aobâ sikap sampèyan. Bilâ bhâi, hatta sampè' matè ka ghuru. Ka orèng sè pernah ngajhâr, jhâ' sampè' aobâ penghormatan sampèyan ketika bâdâ dâlem kellas bân è lowar. Paham, ghi? Mon lè bâdâ dâlem ghuruna, "Kalangkong, Ustaz." Aghâlânon. Paham, ghi? Paham? Minimal mon lè bâdâ dâlem ghuruna, jhâ' apa kadâpa'. Sa'alè madârâ ma' bâi. Pon nèka pesan dâri ghuru. Bâdâ kon madâ. Bâdâ. Anè kan. Ghi, patè kon. Patè.